Hello ma. কোনো officer in charge আছে? নহ'লে এনেকা উঠাই লৈ যাব। ক'ত লৈ যাব? আমি গম পাব লাগিবতো। ক'ত আছে ইনচাৰ্জ? এইটো ক'ৰ আইন হয় এইটো আপোনালোকে? ক'ৰ আইন, ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? এইটো মানুহ নজনাকৈ লৈ গৈছে। নহয়, নহয়। হয়, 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 এনেকুৱা নহয়, এনেকুৱা নহয়, এনেকুৱা কৰিব নোৱাৰে। নাই, নাই, নাই। Pon thailo yo dak. Latum abangke ke katlong atum lo yo. Menmen thurphut amatsi latum abang katlong pop lo yo. Nelitum aphan ajo 3 baji apor, terrorist lone, police lone, ak-ik saise, thangna chine, arloso police ta inut ta ave. Ekdom hele pangkang pame pame si nelitum aphan nemhang nangjong, klok nangjong klok, amatsi neli ta sender chirilang sar pu ma. Neli ta chinine, amatsi be-ur ma kopi tong be-ur re pu amatsi neli ta. Bangke be logote bedun le amatsi neli bangke. Non ma ke joklot la. Oh. Amatsi neli inte kaphere ong an kecho chelok si neli krepho lo non ta. Chireng jenglo. Laso apotsi kopi apotlo lake. Tuliram Ronghang si nangketoi ma. Mate komatlo nangketoi ke. Komat gunda atum nangvang pakne. Lasi SP ta do. Dak lake Hamren SP lo. Lake ajo phir lo kopi apotlo ne lake. Terrorist lone mate police lone thang purek the. Lasi alangli atum aphan ingsai vek nangji. Laso bangso ke sai vek nangpo. Oh, lalo la, neli bangke mek ta chu-o tema jo lapen ke pini ingkoi ra hini arni lo, council pen chingvai nangpo. Alamrai ta do, laso aphan tuvi chingki nelitum ta la chesong rapet jutpo pen. Chingki thanlo kopisi ta kathak dun ma, kopisi ke chingki thandun ma pu. Chingki che chingki che ma mek yang ma der hui tema. Lapen ke mek yang non abangke the-ang pran prile mek yang sikchit ahut lo. Amat neli bang mek yang sikchit lo. Menmen chehang jo chehang hai ke menmen mek ke prang hodan bangke light ta avedetlo neli ke, police bada Teacher teacher ne lapen neli ke kat ko kopi athang kopi reason kopi pon ne ke mang tong e kat dun ra ne mat. Pudai ti chini detlo neli. Kang putang atum pen chon dak dak detlo. Pare dun phi cholo habit. Habit an chington kok kopi posi ne kat ra lo. Pan chemang hudam sedan hadak ta. Mek prang dak masi dun kat juilo mati. Anke haladak Tumon Thiding pen nangke malomso pen nangko nangkat bang dolilo. Ma son bak atu pole hode pusi. Ha pu pensi ha, tovar pachepla. Kala dak pensi matha dinglo son bak atu ibon. Pusi angko kevang thu. Oh. Kevang thu an bangke avi laplo dak neli mobile na pon laplo. Oh. Neli mobile na pondetlo. Non ke pon ke komat la kachini vek vek ke. Kachini vek ke dak hunger strike kedo. Litsong Rongphar, Khela Ingti, Edison Tokbi, ni Robika Singnarpi, Harsing Hanse, anke Waisong Terang. Waisong Terang, anpar Bidya Sing Ronghang. Sing Ronghang. Anpar non nelitum ladak hunger strike kedovek pen. Ake Angtong Engti ta do pune pune. Angtong Engti, kai ta dolo. Angtong Engti kai de debon kaprek kaprek anta tovi ke dak. RS Hanse ta do. Oh, dak do. RS Hanse. Alanglitum ta pondetlo. Mate dak non nelitum la dak hunger strike kedovek abangphu atum bang banghini avelo. Itum bang ke. Banghini avelo. Banghini avelo di. Kaprek atum an ke pon thailo he. Kopi koson pen ne. Lapuson lasi ala CM Tuliram Ronghang ta nangli, jakong kedo ahut kangtang kangsang nangli. Lapuson klemkledet ning polon athe nangli order de putangte madu ta klemkle lapuson ke athe chingvai nang putangte ta philo mati. Chingvai nang putangte lo ingsamjin nang, nelitum ta kangsamjinji aphansi kar-ilo lasi. Arni ke-ong ko pen ta nangli pen ta vangnon, vangnon ladak. 26 constituency arat athengno vangnon chingki than nang. Pulok si chohanglo mati. Te kopisi nelitum an na phere na therak nangpo mati. Itum ke heli kaman ke ora song ta kali ra laso chot. Kalang. Lasi non adak lo adim yo angton pon japlo dak avelo. Katum ke jokdun. Ne, non abang ke ajo, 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 do-an atum aphan, pon laplo ajo, phul pa, pamang hu jo. Dak si ton jeng si phul. La jeng thum si vanglo, la kachepon pu la. La kachepon pu si vanglo la tu. Dak hunger strike along atum an lo, non ajo si police ne pon laplo ya, ajo mane la zero lo apor di, la 3:30 apor si pon laplo. La police ne katong khe la chetekang laplo ya. Non ajo si, la ajo jirlo 3:30 an malom si bang kat pon laplo hunger strike atum mata ya. Pini ke kachingki nangji adetlo pusi, pini angbong amat alanglitum aphan ta without any condition, latum against hang a-case ta register longle, athe alangtum law ke break akam ke klemkle. Apotsi, pini angbong alanglitum aphan ta nanglosi, la Choche Junje Kashong Litsong Rongphar pen chenglok Edison Tokbi, Waisong Terang, Harsing Hanse, Rubika Singnarpi, penke Khelan Ingti, Bida Ronghang. Alanglitum aphan nelitum karjulong ateng pulotangte konat nat ne kepon, latum aphan mer thakjam pusi nelitum arjulong. Lasi prapjin pen alangtum alamthe abangke a-guardian atum along police atum lake hiri information pini konat ma kedo, nelitum aphan nangpachini nangji konat ma alangtum aphan kebi, konat ma kepon, kopi ajoine si kepon ma, lake alangtum rat aphan nangthan vek nangji. Athe tuve police ke ba nelitum kachini ateng pota magistrate ave. Lasi without magistrate ke latum arrest ta un-e, laso action ke-en ta un-e. Apotsi aron ke sorkar mate law and order atum si lake kiphri, aron kiphri akam si klem ronglo. Apotsi alanglitum prapjin pen latum aphan nanglo nangji, latum aphan nanglole pulotangte laso talks ta avelo, lapen ke laso movement abangthu ke lake ako continue dobomji lake. La apen ke Karbi arat atum ta laso kachesong along abang la-an sose cherap cheto thu nangpo pu abangsi dak pen nelitum appeal lo. La banner mukha ta paklang thane, banner ta pon thai. Banner ta pon la nani. Banner ta pon thai. Ningje boilo thana. Ni le. Mane tum do pu abang paklang na, mane halatum abang ke participants ke already neplap lo pusi pini amat lasi. Latum abang do pusi paklang. Kali bang sitke ba, already bang sitke ba list do helo atum bang throksi bilang lo nep lo. Aliti, halatum abang are mane nep thai lo pusi pulo lasi. Ante nep thai lo pute tum ni bang ko-an bang sitke tum ni tum nang man pini koson ma pon condition so ateng pon ni pusi pulo. Yang tum si do pusi klang tham lo pulo tangte. Oh, pute atum abang. Oh. Paklang pon. Netum abang si, netum abang sana abang puthu pon, netum amonit dak abang bang sirkep, including dak general public, akhir atum kedo atum aphan bang ko, netum amonit atum aphan nepon chek lo. Tuve ajo 3 baji ta avelang laso apor ahut terrorist lone mate police lone kevang thang pangthek thekthe. Amahang chiphung pame pame sitame ketheklor ke Hamren SP abang theklonglo. Lasi halatum kevang apor ahut abang ke ladak Choche Yonje bang sirkep nelitum do lapen ke dak kam nangkacherapdun atum akorte ingjir atum do, Angtong Ingti pen chenglok, Monoram Teron Kongkat pen chenglok, alangli RS Hanse atum pen chenglok, alangtum nangkacherapdun do. Lasi halangtum vang pen nelitum aphan hili pangkang pame pame nangke-apji aphan imhang nangjongklok nangjongklok laso kaphere kekat si neli ta jokchitlo. Pusi neliphan ta nangke-appo laso angdeng si dolo hili pen. Amatsi alanglitum ladak kom se kom ta 200, 300 bak gunda si dak nangthokplaklo. Gari ta hum koi thomkep nangthokplaklo. Amatsi latum abang ke lun ase kepathe, noise pollution ekdom ladak phelangpi ke mane arjulong lok na pu lasi laso abang ke latum ke laso